nòmber ta Ergeline Martens i ami ta buská moderador pa awe te atardi ora nos kaba. Banda di mi tin Josette Ogenia ku ta Jos e ta nos timekeeper pa awe. Thank you Mandy ta konta pa mi ku e oradónan ku Josette ta tene kuenta pa nos wak kuantu minuut nos falta pa papia. Dus nos tin ku tene kontakto ku Jos kontinuamente mi tambe. Time a kuminsá. Awe ta un di yüli, nos ta konmemorá un di yüli 1863, kaminda hendenan esklavisá a haña libertat den nos kolonia hulandes. E hendenan a bira liber riba papel. Esei ta 163 aña pasá. Nan ta yam'é Dia di Abolishon, Dag van de Emancipatie. Slavernijafschaffing, Keti Koti, esei mi ta bisti ala Keti Koti, awe. Anto Fundashon Museo Tula e ora ei ta konmemorá den un forma di konferensha pa papia huntu over di e impakto di loke e sklavitut a trese i e dia di liberashon di sklavitut. Dus na nòmber di Fundashon Museo Tula mi ta yama boso bon binia atrobe. Anto na e konferensha di impakto, impakto di sklabitut riba nos bida diario na Kòrsou. Pa kuminsá un gradisimentu na tur esnan ku ta hasi dia awe posibel ku nan kontribushon, e oradónan, tur e miembronan di Fundashon Museo Tula, e bestuur, tur hende ku ta bezig pa awe bira posibel. E ta un konferensha kaminda nos ta eduká nos mes. I tambe nos lo bira un danki na ICUC ku ta e sala ku nos ta den. E ta bira un dia edukativo. Tur hende mester a haña e programa djawe, pues mi no ta bai ripití programa. Boso a mester a haña un booklet tambe. Den e booklet ta para henter historia di e ekspertonan ku ta papia awe, anto mas informashon. Nos a tuma nota ku den e booklet nan wak nan por sigui e nòmbernan ta kompleto den e booklet. Si no ta asina, den e rapòrt ku ta bin final nos ta korigí tur e nòmbernan di e oradónan ku no ta skibí kompleto. E resultado dje dia ta bai ta un rapòrt kaminda nos ta hasi un resumen di loke nos tur a papia kinan i loke nos a biba kinan i tambe e puntonan ku nos trese dilanti nos mes. Mas despues den un grupo. Algun punto di areglo domestico, regla domestico, Nos tin parti culinario crioyo, caminda mi no sa nos ta bay haña papa por ta, papa, algo pa come, tur cos ta crioyo, nos cuminda merdia, funchi cu bonchi, ala crioyo, anto e ora ey nos ta keda den nos ambiente di Corsou culinario. Please baha e celularnan y si bo mester contesta un telefon hasi esey pafó di sala. Ora e oradornan cuminsa presenta, mi no ta bini meimei di e oradornan pa presenta e siguiente. Dus mi ta pidi cada orador pa wak un beurt, ora esun ta cabando, nos sala ta un chikito, nos ta bin para pa si ta nos buscar tempo. Cada orador tin diesinco minuut, tene cuenta cu bo minuutnan. José ta indiká tambe ora ku falta un, tres, ah, ora falta tres, José ta indiká ku falta tres. Nos ta bende un buki tambe pafó, buki di Fundashon Museo Tula, for di e bookstore di Fundashon Museo Tula. Tambe nos ta kolektando firma pa un petishon ku nos islanan Kòrsou, Aruba, Sint Maarten i Sase ta bai hasi pa no hinka, pa no introdusí e servisio militar obligatorio bek na nos islanan den Karibe. Tin un persbericht ku nos lo parti pa San Polis na esei. Mirando e tempu, mi no ta tuma hopi tempu mas, nos tin kuminsá mesora ku un ofrenda. Nos ta kuminsá ku un ofrenda na nos ansestronan, kual ta por di guia di Richinel Ansano. Nos ta hasi esei komo un kustumber di Fundashon Museo Tula, ku ora nos ta kuminsá, nos ta kòrda nos ansestronan i nos ta hasi e ofrenda. Mi ta duna espasio mesora pa nos ofrenda djawe. Bon dia tur hende. Riba e dia djawe laga nos Subi a yama mic. danki pa e trankilidat pa drenta sala despues di tantu turbulensia djawe bay. Laga nos yama danki pa ken nos ta, pa nos kòrda semper di sali di nos propio ser, di nos propio forsa, di nos propio kurason i alma. Subié tiki. Ta tende mi patras? I laga nos ta aki, awor, awor aki. Por esaki mi ta yama danki na nos ancestronan, na nos abochinan, na nos antepasadonan pa tur e loke nan por a hasi ku a bira legado di nos. Nos ta yama danki spesial na Ina Gradis. Nos yama danki spesial na Ana Pompi. Nos yama gran danki spesial na Ana Timpi. Nos yama danki spesial na Mona Boso. Nos yama danki spesial na Ventura. Nos yama danki spesial na Nicolas Klaasje. Nos yama danki na tur. Pa tur e trabou ku boso a hasi di seremonia, pa tur e trabou ku boso a hasi di karga tradishon, pa tur e trabou ku boso a hasi di para pa loke ta importante pa sanashoná nos komunidat. Nos a yama nan ku tur siñanan di futuro loke nan ku nos ta komprondé tur loke nan ku nos no ta komprondé ainda ku poko loke nan ku nos lo bin komprondé i nos a pidi lus i progreso pa algu di tur esnan ku a bai tur esnan ku mester yeg. Nos a pidi pa huntu nos por traha riba komunidat ku nos ke krea. Danki, danki, danki i laga nos biba di kurason. Nos biba di alma, na nos biba di mente i laga nos biba di intuishon huntu. Ku gratitut pa e kaminda ku bo a sabi pa nos, nos ta sigui hasi trabou den e dia djawe. Danki. Danki Richinel pa e ofrenda. Nos ta sigui ku Vice Presidente di Fundashon Museo Tula ku tambe ta duna nos un bon minuto. Banda di e eksposishonnan ku Fundashon Museo Tula tene tantu na Museo Tula mes komo na Kas di Pai Menishi, nos ta traha riba otro terenonan tambe. Pa duna un ehèmpel, nos ta traha riba oumento di konosementu di nos historia i kultura pa medio di proyektonan manera Agente di Lus. Nos ta purba a base di prinsipio di ekonomia moral kontribuí na krea empleo sostenibel pa e mikroempresario. I pronto tambe nos lo kuminsá traha riba tereno di agrikultura. Ta sumamente importante pa nos kontribuí na investigashon tokante e impakto di sklabitut den nos presente. Mas i mas den Karibe pa medio di Caricom ta mobilisá pa pone e paisnan europeo kolonisadó responsabel pa e daño grandi ku nan a hasi na e desaroyo di kolonianan i eks-kolonianan. Na aprel, Nashonnan Uní a deklará ku sklabitut transatlántiko ta e krimen di mas grave ku humanidat a konosé. Na Ghana, un par di siman pasá, un gran parti di Karibe tambe tabata representá pa yega na akuerdonan ku huntu ku kontinente afrikano lo traha na reparashon hustu. A bira tempu ku na un manera strukturá nos ta laga nos bos resoná, eventonan manera esaki lo yuda nos pa yega na e mas serka di otro. E dia aki nos ta pone un siudadano ehemplar ku ta Didi Gregorius den spotlight ku ta haña e promé premio ku nos lo sigui otorgá tur aña riba promé di juli, e dia di emansipashon na un siudadano ehemplar. E aña aki tambe nos ke pone lus riba nos hóbennan ku ta traha komunidat. Tur e eksperensianan aki huntu mester yuda nos den e proseso pa bira kada dia mas dediká na edifiká nos isla pa un futuro di dignidat pa nos derechonan humano. Nos ta desea boso un dia edukativo, un dia ku nos por yega mas serka di otro den diálogo ku otro pa por dal stapnan dilanti pa un mihó Kòrsou. Ban dal e stap padilanti. Danki. Jean Henriquez dilanti, Director Museo Tula, ku ta bai splika nos e meta di e dia djawe, aki ta posibel. Ripitié. Nos a sigui ku Jean Henriquez, ku ta bin splika nos e meta di e dia di awe. Mester tin un caminda y si no tin un caminda E sonido pa. Awor si ta debe cuminsa. Mester tin un caminda y si no tin un caminda nos ta traha un caminda. Mi ke yama boso masha danki pa boso partisipashon i mi ta sali for di punto di bista ku nos ansestronan ku duna nos tur e poder pa nos por bai dilanti. E loke m'a trese e ponensia aki ta di Hannibal Barca ku a biba 247 aña promé ku Cristo òf promé di era moderno. I e tabata e militar grandi di Cartago, ku awe ta Tunisia. Pues un afrikano ku te dia djawe nos ta papia over di su su gran trabou ku el a hasi kaminda e por ataká e sentro di imperio di e tempu ei ku tabata Roma. Anto dikon ta trese esei? E ta trese dilanti. Manera nos a papia ku awe, dikon nos a hasi e konferensha awe? Ta pasobra nos ta rekordá ku na 1863 nos avochinan a bira hendenan liber, pero sin ningun kompensashon. Sí, e kompensashon a bai na e dueñonan di e personanan sklabisá. I tabata Hulanda a paga 12 miyon na e na e dueñonan di e islanan, seis islanan i tambe di Surinam. Kompensashon na esun ku a hasi daño grandi na nos. Anto ta over di esei tambe nos tin ku rebati. Anto yora e e e pregunta promé ku nos yega na na esei kiko ta e meta, kiko pa Fundashon Museo Tula ta sin sumamente importante ku pa den e proseso di dekolonisashon reparashon hustu ta bai man ku man, nan ta brasa otro pa nos por logra. Esei pa nos ta e leading symbol, e lus ku nos ke yega na dje. Ban riba e metanan. Na promé lugá, un di e promé metanan mester ta konosimentu. Anto, pa medio di nos nuebe ekspertonan, nos por haña e konosimentu aki. Anto, dor di nan sken, nos por bai kontestá sierto preguntanan. Por ehemplo, e pregunta, Kon grandi e doló ta ku nos ta sinti te dia djawe? Kon grandi e problemanan ta ku nos tin pa motibu di sklabitut te dia djawe? Nos mester puntra nos mes kon esaki ke men pa nos mes sanashon, kon nos ta konektá e sanashon ku dekolonisashon. E preguntanan ei nos por hasi pas ora nos siña komprondé ku nos ekspertonan a base di nan investigashon ta kiko ta e situashon awor aki ku nos ta konfrontá. So esei ta unu. Pero ora bo haña e konosimiento, bo por hinka den bo tas, bo por bai kana rònt kuné i no hasi nada kuné. Anto nos a kere ku e di dos punto kardinal ku nos ta spera ku nos por logra awor aki. Ta ku e informashon ei nos bai hasi algu kuné. Nos ta us'é pa konsientisashon di otro. Mi ta spera ku ora nos sali fecha bifó, nos tur ta karga den nos e parti ku nos ke ta un agente di kambio. I un agente di kambio ta un hende ku ke usa su sabiduria, su konosimiento pa plam'é. Nos mester haña un ripple effect. Anto e yora nos ta haña un critical mass, pasobra nos no tin e awor. Right? Un grupo grandi di nos riba tereno politica, por ehemplo, no di partido, como politica, right, no tin conocimiento ki ta pasando rond di nos. Nos ta spera cu e conocimiento aki lo por contribui. Ku aki tambe, promé ku nos sali awe tardi, tin mas hende ku ta bisa, Sí, mi ta mi ke yuda, mi ke yuda pa nos hasié. Anto, bo mester bay ta krea revolushon den rònt di bo. Ken ta e hendenan ku bo por konsientisá? Esei ta sumamente importante. I e di tres punto, partnership. Anto esei den esfera den Ubuntu. Ubuntu ta un filosofia afrikano i e ta bisa mitá pasobra nos ta pasobra for di promé ku era era moderno ya kaba nos ancestronan di Afrika a komprondé ku egosentrismo nos no ta yuda nos mes, right? Ta ku konhuntamente nos por hasi stapnan pa bai dilanti i nos spera ku apesar ku nos tin diferensha ku otro, ku tòg riba paske ta un punto nos por haña otro. Anto esei ta e punto ku nos mester plama e informashon di nos historia i kultura, pasobra esei ta nos identidat. Esei ta pone ku nos por disidí ku nos ke yuda e komunidat aki pa bai dilanti. Pero, nos ku tin te punto kore lie lie. Ta keda ku nos ta sigui traha. Nos ta sigui traha, nos tin akuerdonan tambe ku organisashonnan den na Aruba, Statia, Sint Maarten i nos lo parti aweró e komunikado di prensa ku nos bai sali ku ta un proyekto tambe kaminda nos ta bisa no na Hulanda riba tereno di defensa militar obligatorio. No, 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 no. Nos yama un zona di pas anto esei mester sigui. Anto esei nos mester bisa bon kla i nos mester di boso yudansa tambe den esei. Ke men tin yen kos di hasi, yen kos pa nos por diskutí i dialogá over di dje kon nos ta sòru pa e komunidat aki por bai dilanti. Anto esei ke men tin un kaminda, pero si e kaminda ei no ta sufisiente nos ta krea un kaminda. Anto esei ku boso yudansa den Ubuntu, masha danki. Den laman Caribe Di un isla chikí Di pueblonan ku a forma Un patria stimá Di seru na Kadushi Se pura ku diabas Un solo ku ta kima Su playa natural Kòrsou mi dushi tera Mi herensia i mi storia Un pueblo ku su lenga. Konsenshi kada kurason. Na unda ku mi biba, na unda ku abo bai, no nenga nunka i bisa, ta yu'i Kòrsou mi ta. Kòrsou mi dushi tera, huntu nos a forma un pueblo ku su lenga, konsenshi kada kurason. Na unda ku mi biba i na unda ku abo bai, no nenga nunka i bisa, ta yu'i Kòrsou.